Majeppu ri essona Juma'e, tanggal 2 uleng 10 taung 2015, enneng pejabat eselon tellu ipalele pole ri tudangenna. Naiya enneng pejabat e ritu pada-padanna Kepala Bagian Hukum Ali Latif, ipalele mancaji Sekretaris Dinas Sosial. Paimeng Sekretaris Dinas Sosial Alena Musradi Pawessai, ipalele mancaji Inspektur Pembantu Wilayah Tellu. Nennia paimenna Inspektur Pembantu Wilayah Tellu Alena Naim ipalecce mancaji Kepala Bagian Hukum ri Kantoro DPRD. Nennia Kepala Bagian Hukum ri Kantoro DPRD Alena Suryani, ipalecce mancaji Kepala Bagian Hukum ri Kantoro Tomapparentana Parepare. Nennia paimeng Analisis Bagian Umum Tomapparentana Parepare ipalecce mancaji Kepala Satpol PP. Nennia pacappura Kepala Satpol PP Alena Tajuddin no ri tudangeng matanrena mancaji Kepala Bidang Perlindungan Tenaga Kerja Disnaker. Napoada Wali Kota Parepare Alena Dr. HM Topan Pawe, narekko iyalana matti sompa nennia pelantikangnge, iyanaritu tangngereng kaminang parellu ri seddie organisasi, sania sawedding masse ri laleng pattungkanna. Apa yang kita barusan saksikan, itu pengambilan sumpah dan pelantikan, itu adalah bahagian daripada kebutuhan organisasi. Kita harus melihat dulu dari pendekatan normatif. Kenapa saya mengatakan kita harus melihat dari pendekatan normatif? Saya ingin sekali kejadian pada kesempatan ini tidak boleh kita lihat dengan bias. Napakanassa Topan, naiya gau'e mancaji tangngereng pappakalebbireng ri laleng jagai siterru-terru'na organisasinna tomapparentana Parepare. Tim Pare TV mapparape lao ri sese alebbiretta. Semua yang hadir, khususnya kepada yang telah dilantik dan diambil sumpah.